Ahora en un plato vamos a poner la harina y aquí vamos a pasar los chiles y así con todos. Pues ya tenemos aquí los chiles con harina. Ahora vamos a licuar nuestros jitomates y todos los ingredientes. En la misma charola donde teníamos los jitomates vamos a poner una cucharadita de mantequilla. Es opcional si quieren ponerle la cucharadita de mantequilla, pero le va a dar muy buen sabor a nuestro caldillo. Aquí se lo ponemos y huele tan rico. Aquí le puse un poquito de agua a la licuadora. Entonces en total serían como 2 tazas y media de agua.